Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Phurthimi akemang alamchak puthot Phuloni constituency angkang mate Phuloni revenue circle angkang Dengkimo apam along akechoi pen longle apatta ronponsi lamchak kachepaplengpon. Patumi Paipai niphai 18 arni Phuloni constituency keparlo Dengkimo apam Jutang ahongjai along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang Purthimi akemang alamchak puthot Phuloni constituency, Phuloni Revenue Circle Office angkang forest alongle along kedo mate Forest Reserve Land alongle 2006 Forest Act aron ateng pen patta kipi un pu aron ateng pen patumi Purthimi akemang alamchak along pachetongdunsi Forest Reserve Land arlo kedo-an Karbi lapen Inglong aso kedo-an aphan pini bang 2550 atum aphan patta akejoi pen ronponthulo. Bangso ajaimek along penang an manpeng kedo kethe kiding atum chetongdunsi mei ardi pidun rinti sonsi Karbi Anglong DC Nirola Phangchopi anparta Karbi Anglong Autonomous Council, Team Karbi Anglong, Phuloni Revenue Circle Mondol, SK lapen Forest mate Ingnam Raikom asaikhi atum penpen cherap chetodunsi bangso ajaimek ingsamjin pen pachunpon. Anparta non hetjong kahuri sai keche kebe aso atum aphan patta kipi pu alam pini vaidak klarsap pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen rat athengno sitame than pachinipon. Tangte Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen pherangke athengno klardak alamthe kaningjepon alamthe le arjupon ik sinang. Phuloni pen Bidor Sing Terang report, Karbi Anglong News Channel. Neli ni pangdakang. Ningkan 1951, 1951 aphrang ke bang atum ke dak ke longle apatta longji. Sita District Council longdet pen ke bang atum aphan ke dak ke non-tribal atum aphan, Inglong aso kali atum aphan ke longle apatta pithekthe pusi neli hadak ke pudak. Vaidak klarsap pen ningjelo. Assamese pensi ningjelo. Parok alam pensi ningjelo. Inglong aso atum kali pulote 1951 pen kevang aphi atum aphan ke longle apatta dim klong pithekthe. Lapen ke nane Bangladesh pen kevang, nane Jharkhand pen kevang, Bihar pen kevang, Bengal pen kevang atum aphan ke dim klong pithekthe lapen pilongle lapen pipe council pen ke. Lasi sorkari gaonbura lapen rong asar atum aphan chiningrilo, nangtum ta dim klong pek nangne lapen jongsi pene lason nangdokok pulote netum Karbi Anglong Autonomous Council pen nangthannon, netum latum aphan kiplungji aphan netum Karbi Anglong Autonomous Council mi rara athengno si neli ningjelo. Pini nangtum nangdun tahai, dak ta ningje daklo ke, ante pini Harok Haral amei along ta dak ningje daklo. Ningkan 1951 arleng alam pensi ningjelo, latum ke belek pon dai ti mate parok alam nangningjelo seta arleng parok alam arju thekthe det tahai pusi neli pulo. Ningkan 1951 aphrang kevang atum ke non ta puji neli longle apatta longji lapen ke apo alar asopo ta latum ke transfer longji. Sita ningkan 1951 pen kevang atum aphan ke dak ke Karbi Anglong Autonomous Council neli CEM dotik pen ke latum aphan akimi alongle apatta Inglong aso atum kali pulote longle apatta pipe lapen dim klong pekpe pu ke neli ningje daklo ke. 1951 aphi. Aphi. Sir, lalo, nangli keklem kechok kechokche ke rat amuluk si lake theklonglo. Dei, lasi keme ase angthek si pini thot tame penang an rat amuluk tame nangchetonglo lapen Harok Haral havar si tame nangchetongdunlo. Lasi sir, dak Phuloni havar adunghet la Langhin constituency, nelitum aphan la pherangke atum aphan kaike chiningri lapen nangliphan ta chiningri bomlo. Lo Chinlangso havar abang asapso tovar kelele dotchet. Tovar ke nangtum la ningkan hini ang mo he Karbi Anglong atok ano tovar. Kalang. Chichet chelang. Atok ano neli si pulo. Kalang. Lapen ke Orunodoi kipi un ason thakthak si Karbi Anglong Autonomous Council pen ta ningkan hini angbong. Ya don tin voreng avarsai klemkle atum lapen ke tangka poisa kadore atum aphan ke inut pen edon pen 5000 kapeleji aphansi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen emethang jongjung solajong kachariji ajakong Laso nelitum chephareng bomlo, revenue source pen, nelitum edon pen 5000 kepiji aphan nelitum matha pon bomlo. Choro lo sir, thank you. Methang arong, methang Hungpurti pu kachipu ponlong, laso aputhak. Oh, de media kehai atum. Lasi neli Habikro Rong Phuloni homosti, lapen LA ke Diphu. Lasi nelitum Habikro Rong kevang ke ningkan 1952, ningkan 55 si vangbom. 1952, 55. Oh, lasonsi vangbom. Lasi nelitum dak forest si dobom, lasi laso forest kedobom ke nelitum pen an aphrang ke sar atum ta chesonglo, la de-reserve ji aphan. Sitame isi aron longdamdet pen ajok, laso de-reserve un-edetlo. Sitame non la 2006 son, jitu niki la Forest Protection Right Act, labangso aron theklong pen ajok, nelitum la dak Salawar Reserve homprodai kethom do, Karbi, Boro, Tiwa, laso homprodai kethom pen nelitum isivet do rapet pen. Nelitum laso akam chesong pensi, pini pen an ke, nelitum laso akam angthek chetheklongsi, labangso akam non ilitum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Srijut Doctor Tuliram Ronghang alangli nangkanghon, nangkangjinso pen, labangso akam nangpachunpi pensi, nelitum laso certificate longlo, lasi nelitum la Salawar Reserve jitu niki la homprodai kethom kedo akhei atum, pini pen ke aning sampiklo, lapen anose alangliphan aning aklong pen kachoro, lapen te kardom pisi alangliphan aning pathedunlo. Lasi neli ahin pen la-ansi lamthe pachiboklo. CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan Langmepi amang arat atum ning kangsam kerengpon. Nijang Karbi Anglong keparlo lakha throksi Kopili constituency arlo Langmepi pen Thenglong arong kacheleng atovar kaselam pon ajok CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan Langmepi amang arat atum ning kangsam kedengpon. Paipai achiklo niphai 18 ningkan 2025 arni Langmepi amang arat atum kedam kevang kejoi keji aphan pu mathasi Langmepi pen Thenglong arong kacheleng atovar Harlong ke-er angton pen kethok panai ponlep ajok Langmepi amang arat atum CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan ning aklong pen kachoro pajirpon. Sonsi kedamtang Congress I aparty atum Karbi Anglong Autonomous Council kachari apor ahut ke thangnat ta Langmepi amang arat atum kesung keboi alamthe nangmathathe. Bonta non charibom BJP aparty mate Team Karbi Anglong kachari akehai CEM Doctor Tuliram Ronghang aning angthin keme-o ajok tovar nangkaselam pithek ajok rat chetongpet pen ning kangsam chepaklangpo. Lasi non kevangji MLA election ahut ke Langmepi amang a PS pen ke-ongdung avote pen BJP aparty aphan pahai ponji pusi ningjepo. Sonsi non amat kenangsot ke mesen pen kejun alang lapen me rihing anujok nangpi asonte ansose ning ingsam ponthuji Langmepi amang arat atum pen pherangke athengno ningjepo. Kheroni pen Kamsing Dera report, Karbi Anglong News Channel. Kardom, neli men Harsing Bey, neli Langmepi amang Jorbi arong, arong asarlo. Non pini, lasi nelitum ladak labangso arong ke nangkesengcheng, 1921, Bharat Swadhin longle akusi nelitum labangso arong keseng. Sitame Bharat Swadhin longdet anparta Karbi Anglong Autonomous Council longdet pen aphi sitame halaso ahut Karbi Adorbar atum kacharivoi ahut pen sitame labangso Langmepi amang atovar aphan akesung dak arat sarbang 78 arat do, ladak don 102 arat do, hadon do, sitame tovar asitin asorkar kevang sitame batai batai Karbi Adorbar pen chenglok cherai thulo, Congress nangchelar thu, Congress pen ta kaprek kaprek ASDC, ASDC pen ako Congress, laso angbong sitame laso atovar nangkelangji lapen Langmepi amang arat aphan kesung keboi kelang jok asorkar ta vangji. Lasi non adihu BJP asorkar nangkachari apor ahut labangso nelitum chiklo jon aphrang CEM aphan isi kachiningri alo kipi pen CEM sir Doctor Tuliram Ronghang laso scheme Kalipin scheme dengde pusi nelitum aphan tovar Harlong Khersa nangvanpi ik nangji sar pu kachingri alo kepidam pen sar Tuliram Ronghang nelitum aphan labangso atovar nelitum aphan Harlong Kher mate rabis nangkethokpi along nelitum arat atum, nelitum don 102 arat atum akesung akeboi nangkejok angthek chetheklong. Lasi nelitum Langmepi amang sar bang nerkep arat atum hithi borwa kedam puname lo han chior pusitame nelitum kedo kedam abangke mesen atovar asonsi theklonglo, ba chetheklongpo pu chethe pensi pini an Harlong Kher nangkethok sitame nangpachetanglo lapen atok anu sitame lile pechot pechat pusitame alanglilong kam cherapdun sar Mensing Phangcho sitame la nelitum atok anu along kesung keboi nangmathadun pensi alangli sitame labangso atovar rongso rongmo sitame Harlong Kher nangthokpipon. Laso apot nelitum alangliphan sitame sar Mensing Phangcho aphan sitame choropon, athema sar Doctor Tuliram Ronghang CEM amat ke alangli ke atok anu akrong hem rongbe rongthak kacheleng thu, laso hembe rongthak kacheleng atovar nangtheklongpetpe, lake ajak keding atovar aphansi, mane la main atovar aphansi nanglang, mane ichot nelitum dhala suta la to atok anu le pulang ma sita la tovar akrongpi aphan ke Harlong prapjin pen Harlong Kher nangvanpi nangji athema, pining pen abangke non kevangji election mate kilit kethe keding kilik MAC punon, MLA punon, MP punon kilik adim mane polling station tame nelitum Langmepi amang LP school along methang polling station daksi chevan longlo. Tata isi akejoilo dak, area ID do mate voter, a-voter kedo atum aphan ke dak nelitum Langmepi amang sar bang nerkep arat ke dak nelitum LP school alongsi joklongpo, lata nelitum alangli sar Tuliram Ronghang sitame alangli dak nelitum aphan laso polling station nang transfer pi apot alangliphan laso alam tame nelitum ning chethe pen choro lo, ning aklong pen choro. Lapen nelitum ladak nelitum rong asar Mikar Sarmar, panchot kali Sarpimar, Sarmar, Pintu Arlo school, osomar atum school kedam sitame tovar abang bechet pen cycle pen kedam, bike pen kedam, tu sitame langbung langpet bang don bong jokpo pu nening klardak pen pini alangliphan than suri suri arnam ahirjume hangpisi alangliphan, sar Tuliram Ronghang aphan ta sitame an society pading nang lapen alangli kachari ponvoi asorkar BJP achethe pading nang pu neli arnam angno ahirjume hangpisi neli pini labangso media atum aphan kehang aputhak ke neli lahai laso alam an la-an ningjesi neli lamthe ingtonpon-ikpo athema neli ning chethepik non BJP asorkar aphan neli non ning aklong pen ning chethe pamesi neli lamthe kangton aphrang aphrang neli BJP puthot sorkar vangthu nang CEM Doctor Tuliram Ronghang sitame alangli puthot batai batai sitame alangli CEM rem ahirjume hangsi, neli laso kadokave sitame neli along neli kipu along nangtum ta neli lam nangchedondunsi nelitum arat atum don pharo don suri arat atum pen dak pini kachetong an arat atum sitame neli lam nangchedondun pen nanghangdunpo pusi ning chethepon, lasi neli hangji. Tuliram. Berong ana ke ring ta kom lang pare mia aniyok ta nangpina lang nelitum lam siksa o sar Tuliram Ronghang aphan choningrilo, tovar ta engko nangpame chutha pulo, non asap o elang mi o elang nangvar chutha pusi nelitum choningrilo Sarpimar ahin pen ta ho. Nangtum kopi ason lo kelong, kelongle do government Orunodoi ta longlelang, Orunodoi ta lo, anpar ke ring ta avelang, ring ta chokpet avelang, anke garen ari ta chihing pon krecho aniyok avelang, lasi nangpi-ik nai pulo Tuliram. Job card haihui ave ma nangtum? Job card eng bahak dolong, bahak avelang, chetangpet avelang job card ta. Anpar PM Kisan achetokpet avelang jo. Sarpimar atum ta longpet avelang, ma lasi Orunodoi ta nangpachetang pame non, ni na Sarpimar aphan amukha angbong anta nelitum aphan ta ho. Anpar ke ring ta avelang, ring ta chokpet avelang. Anke me ari ta chihing pon kreichot, eka kosto hoi li ke helo hoi hai kali. Lasi abayar ari chotchot an ador keso chinam un-e pu ya lan nelitum ke duk asong si. Anpar cholong athe, anke ring ta siksak piklang, langtuk chihut kreichot ke lang kachihu. Juno lahai ta nanghon than pare tovar ta siksak pik ma non emergency pen tovar nangpame pame ne sar Tuliram Ronghang ta lo, anke Orunodoi ta longlelang, nelitum ke longle pinpin lang kachongdat loklo arleng angse. Keduk angbong angsi netum methang acholong thek angve ho. Hemso pini nanglitum kelong atum. Hemso ta longpet pelang chetangte lang. Chetangte do-olang hemso ta. Anpar ke kelong, long longlo hengdon don ni chetangpet pelang netum long eh. Nangpachetang nangji pu jalo jo. Sar aphan chiningri lo. Tanglo. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.